Bueno, ya empezamos el video, ¿cierto? Esta es la segunda Ya, dale. parte. Al final mi amigo se murió. Entonces, ¿me quiere decir algo antes de decirle unas cosas a ustedes? Bueno, ¿qué me quieres decir? Leonel, dale clic ahí donde dice what could SN, dale clic ahí. ¿Dónde? Aquí donde ese botoncito verde. El botecito verde. Ese, el que ahí está. ¿Y esa animación? Sí. Está buenísima. Toca la puerta con la pizza. Pizza. Cultistas. Ah, justo yo una vez entré ahí y me mataron. ¿Y si conseguimos esos diamantes, podemos ganar el juego? No. Ok, bueno, lo que le quiero decir, el día de hoy, ay, ¿cómo que el día de hoy? Ey. Bueno, como decía, esta es la segunda parte, al final mi amigo se murió, de paso creo que te quedaste sin balas, ¿no? No tenía revólver. Ah, sí, es verdad, porque fuiste por el otro niño, ¿verdad? No. Pero ¿cómo te moriste? Me morí cuando en la zona donde nos atacaban los cultistas. Cultistas. Sí, Soy- es que para poder acabar con ella se necesita a lo menos como una escopeta, no sé, un rifle, algo. Solo hay rifle y escopeta y revólver. El que pega más duro es la escopeta. Bueno, ¿tú como que en qué quedamos? Quedamos donde tú estabas así. Y ¿Te diste cuenta que se puede? No sabía que se podía poner en tercera persona. Esa sí no me la sabía. pero si así es el juego, pues. No es como 7 días para vivir. Oh, yo pensé, es que no me acordaba de eso. Eso es lo único que no sabía de esto. Yo pensaba que nomás era en primera persona. Ah, Voy a ver aquí si. Un tornillo, pero ¿cuál? El paraíso de la chatarra. no, me comí algo. Me comí algo. Me comí algo crudo. ¿Qué te comiste? ¿Una valla? No, me comí algo de conejo. Esa cosa de conejo. ¡Ah! ¡Me persigue un lobo! A ver, yo lo mato. ¡Ah! ¿Qué tienes para matarlo? Una Estoy, hacha vieja, pero me maté al lobo. estoy jugando con el lobo. Estoy jugando el juego del calamar. Goring, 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 goring. Sore está, no sore navi. Descende esa ¿Cómo te velocidad. enseñaron esa cosa? ¡Ay! A Me ver, van a voy a matar, hacer. me van a matar. ¡Apúrate! ¿De qué? Me quiero, me estoy muriendo. Me estoy muriendo. Vuelve la fogata al icono del fuego. Rápido, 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 rápido. No, lo solté. Ahí. No puedo aguantar más. Corre rápido al icono de la fogata, por. Yo estoy yendo, es que quería acabar con el. Es que había un montón de madera. Solo necesitamos algo. Solo necesitamos uno de madera. ¿Para qué? Para subir a nivel 3. ¡Rápido! Lo logramos. Ya. ¿Escuchaste eso? No lo escuché. Recuerda que yo soy el que está grabando.
tengo el volumen del juego a 0. O si no se va a escuchar todo. Pero eso lo hacen la mayoría de los videos. Ponen el video así, Asusté al ciervo. Sí. Sí, es que tú tienes la linterna. Tú no es que yo tengo una... Uy, un como cofre. una Hay un clase. cofre hacia allá. Hacia allá hay un cofre. Hacia allá. Voy a ir yo solito. ¿Me quieres acompañar, Denis? Ya. No, dime si me Pero, Leonardo, quieres acuérdate. acompañar, ¿sí o no? Sí, sí, Ok, dale, dale, la dale, flecha va dale. derecho, es derecho para allá. Toma, Ya. pasando este cartel. Pero... Bueno, que falta así rescatar al niño. Sí, sí, Uy, eso. guitarra. Este es la parte, mira. Este es el lugar. ¿Dónde se supone? Ah, Creo que es este lugar, no sé, o no. sí, sí es. Pero si acá no hay ¿Viste cofre, aquí? se supone que había Así uno. hay, aquí. ¿Dónde? ¿Arriba? Sí. Hay munición de revólver. Saco bueno, justo lo que necesitaba. Y por favor que me Carbón. toque a mí también saco bueno. Te puede tocar incluso el saco gigante. Bueno, esperamos. Solamente te pueden aparecer en los cofres amarillos. ¡Una lanza! Oh, esa es buena porque Sirve para los te matas a lobos. los... Y también te los matas a los conejos con solo dos... Ah, sí, 2 golpes. Denis, también hay que preocuparnos de la comida. Hay que llevar la comida a la fogata. Sí, po. Voy a matar a Sí, este no, amor. conejo. Sí, no, amor. 1 y 2. Denis, Ahora voy a poner... ¿sabes cuál fue ¿Qué? la última cosa que pude hacer? No sé, no me acuerdo. Lo último que pude hacer ese conejo fue saltar. 7. ¿Qué puedo hacer No, con si que 7? me comió la carne cruda. Vamos por el niño ya de una. Ya, dale. ¿Dónde está? Necesito Está comer, en eso sí. diagonal 450 metros. Ya, dale, vamos. En la brújula nos apunta dónde está el niño. ¿En serio? Ya vamos. Ya va. Sí. Voy a quitar esto. Pink. Te espero. Tengo el... Denis, ¿sabías que cuando yo grabo me parece el pink? ¿Qué? ¿Sabías que tengo arriba me parece el pink? ¿Cómo lo quito ahora? Leonel, mira. Acá puede haber un cofre. Sí, primero déjame lotear voy a acá. agarrar una linterna. Y ahora cómo voy a quitar esto que me parece arriba de pink. No sé si también los suscriptores lo van a ver. No, si no se ve. Ok. Saco bueno otra vez. Llevamos... Leonel, ¿tienes... Déjamelo para mí, no lo agarres. No, si yo ya tengo uno. Ah, ¿verdad? ¿Dónde estás? Soy tontito. Toma. Aquí tienes un saco bueno. Dámelo. Por fin. Bueno, aquí voy a lotear un poco. Voy a agarrar voy a abrir este cofre. No lo abrí todavía. Gasolina. Ah, no, sí lo abrí. ¿Y qué te Es que salió? a veces me... Pero ya vamos por el niño. Me salió ¿no? el saco bueno. Otro saco. Ya vamos por el... Denis, ¿qué te Uy. parece de cuando consigamos muchos suscriptores, cierto? Podamos jugar rieles muertos y hacer como hacen todos. Jugar con un Es montón de que jugadores. O no si no, lo quiero hacemos tanto con jugar rieles muertos que yo no 99 lleno de noches juegos para... tanto. 99 Pero noches. Aquí está el cofre. Leonel, si escuchas unos pasos, tienes que ser ese ciervo, tienes que quedarte acá. Al armario. O- Otra lanza para ti, agárrala. Agárrala. Y otro saco bueno. Pero tú agarra la lanza, Ay. agárrala. ¿Dónde está? Está Yo detrás tengo un tuyo, saco ¿la ves? bueno. ¿No la ves? No, Ay, creo que sácala, po.
Aquí está, pásamelo, pásamelo. Oh, escucho al niño llorando. Pobrecito. Debe estar acá cerca. Oh, Vamos ¿verdad? a rescatarlo. Vamos a ir a la A ver, brújula. déjame Donde lotear dice la acá. brújula. Ah, no, nada. Está al sur. Ya, pero vamos. Ya, pero vamos después, mañana porque... No importa, Denis, el que tenga miedo a morir que no nazca. Bueno, voy No, a mejor no, ir a mejor no. dejarme. Es que lo de acá, lo del pink me molesta. Tengo muy poquito lag. Mi comida. No, quemé las sillas. Eso daba mucha chatarra. Acá hay tornillo A ver, igualmente. Tengo tornillo. Leonel, no hagas nada. No hagas ni una cosa. Es que quiero mejorar el banco de artesanía. Me acaba de subir nivel a la jugata. Tengo mucha hambre. Necesito Voy a 15 de comerme 2 madera. filetes. Filetes, sí. Ahora sí vamos por el niño. Espérame que voy a intentar mejorar el banco de artesanía. Ok. O sea, tú esperas, o sea, tienes que ir por el niño. Yo voy donde está el niño y te voy a esperar allá. Ok. Sí, gatita. Perla. Pero si los... No, Ah, ya no. los vi. Están cerquita. Sí, Súper muy cerca. cerquita. Ya los vi. Sí, porque ¿Y si los mato sin ti? te mueres. Voy a esperar Pero Leonel, arriba de la colina. pero hay lobos. Obvio, ni que hubiera... No, hay pajaritos. No, lobos. Así arriba de la montaña. No. Ah, menos mal. Te estoy esperando. Ya voy, espérame. Ya quiero hacer el asesinato de lobos. Ya voy. Voy a mover esto y lo voy a poner acá. Aquí voy. Es algo que tú no ves. Solo lo veo yo. Ah, pero también se puede ver el mapa, eso es bueno. No, el mapa. Estoy justo. Creo que estás acá ya, ¿no? ¿Estás acá? No, Ok, entonces no, voy a esperar. fíjate. Ah, ya vi. ¿Te voy a ayudar o ya acabaste con ellos? ¿Tan rápido? Sí, porque porque hace tiempo que jugaba este Yo juego. lo quiero agarrar. Ay, qué penita. Quería Es mi ir por turno, el por niño. favor. A ver qué hay. Pero Leonel, no te muevas, de que así no puedo agarrar. Oh, Una caja revólver. de Encontré un semillas. revólver. ¿Y tú? Una caja de semillas. Eso es bueno porque... Riégala por todo el mapa. Sí, porque... Denis, La aprovecha que real... tenemos el saco bueno para agarrar la comida. Eso estoy haciendo. O sea, nadie se pierde de eso. Sí. Ya vamos. Y 6. Voy a matar a este lobo que acabo de ver. Denis, ¿sabes lo bueno de... ¿Sabes lo bueno que... ¿Sabes lo bueno de tener armas? De que pueden matar a los niños. O sea, No, o sea, te ayuda para conseguir también el diamante, recuerda. sí, O sea, el diamante es como una stronghold. Aparece un stronghold lleno de Denis, cultistas. ¿y qué crees que puede ser? ¿De qué crees que puede ser mi short? De mis shorts, así puede... Así uno Puede puede, ser. así para recomendarlos a nuestros suscriptores que justo ahorita nos están observando. Bueno, no nos están observando aún porque aún no está el video listo, hay que subirlo justo ahorita en un rato. Igualmente falta poco para terminar el video, ya van por 14 minutos. Leonel pregunta. Dime.
¿Tienes chatarra? Sí, un tornillo creo. Que no me, sí, que me Es que yo acuerde bien. necesito 5 de chatarra para hacer una cama. ¿Y Así las para que los días camas que pasen tienen más de utilidad? rápidos. Para que los días pasen más rápido y la noche. Y en la noche le saca un Una, minuto menos. un minuto menos. Sí, pues ahora en lugar de la noche que dure 2 minutos va a durar un Pero minuto. cada vez que tengamos más camas, se quita menos minutos, ¿no? No, Tiene los que ser una días, cama. Solo una. en el día, Niño, o sea, es en un el niño feo. Un niño feo. Mentira. Leonel, no No, digas eso mentira, me gusta enfrente su de skin. tu... Me gusta su skin. Lo único que le falta como una carita de feliz. Ya tiene una cara feliz, No, perdón. pero de Robux, eso. Vamos ¿Viste? Mira a el ir día. para el Mira, próximo niño. A ver, vamos a ir para buscar el otro niño. algo malvado se está acercando a tu fogata, llega esta noche. Sí. Sígueme. Está más lejos, 71 metros. Sígueme. Sería por allá, ¿no? Sí. Una pregunta, Sígueme. Denis. Una pregunta, Denis. Cada vez que rescatamos a un niño, los lobos que están domesticados, ¿hace más daño? Sí, en el segundo niño hay lobos pre-alfa. Alfa. Esos son lobos más agresivos. Agarra Cofre. tú la chatarra. Hay un cofre. Estos son uno de los segundos. Estos son de los cofres buenos. Un vendaje. Un saco bueno. Denis, voy a llevar No, Bueno, me lo voy a Leonel, llevar. encontré el segundo niño. ¿Dónde está? Ay, Leonel. ¿Qué? Aquí, así, aquí. Más bien, como encontramos un vendaje, vamos a estar más seguros. Si los unos de nosotros se llega a morir. Mira, los escandalosos. Leonel, mátalos con el revólver. No quiero Pero gastar solamente balas. eso. No hay que gastar las balas. Son importantes. Leonel, eso hacen ¡Me muero! las personas. Gastan las balas. Ah, me Listo. muero también. Yo quiero yo quiero agarrar al niño. Yo quiero. No, mejor agárralo tú. Dice, yo voy a agarrar la comida mientras tanto. No, me morí. Ah, pero tienes un vendaje. Sí, pero un lobo me mató. Uno que no está domesticado, creo. No estaba persiguiendo. ¡No me muero! ¡Nah! Bueno. No, chicos. Hemos muerto. Bueno. ¿Termina el video acá o no? Bueno, sí, ya termina acá. Bueno. Este fue Este es uno de mis primeros videos. Espero que lo haya disfrutado. Y recomendarlos a sus primas, a su prima, a su Suscríbanse porque para llegar a la meta de familiar, 100.000 millones de... O sea, 100.000 likes. O sea... y chao.